Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ асчыттар биэриигэ ылдьыттыы кэллиллэр. Лена уонна Дмитрий Солоповтар кинилэр бу аан дойдуга аатырбыт Tupperware фирма иһитин хомуоһун биһиэхэ Саха сиригэр бастакынан аҕалбыт ыалынан биллэллэр. Елена Дмитрий Солоповтар 2021 сыллаахтан дьиэ кэргэн бизнеһин тэринэргэ ылсан, Tupperware компания оҥорон таһаарар иһитин-хомуоһун тарҕатарга санаммыттара. Ол сылтан үгүс үлэ баран, билигин Солоповтар дьиэ кэргэттэрэ Саха сиригэр улахан компания бастакы официальнай бэрэстэбиитэллэрэ буолаллар. Елена Сунтаартан төрүттээх, идэтинэн филолог, Дмитрий Өймөкөөнтөн, идэтинэн физкультура учуутала. Университетка үөрэнэ сылдьан 2000 сыллаахха ыал буолан, үс оҕону төрөтөн быр-бааччы олороллор. Улахан уоллара хайыы үйэ идэлээх үлэһит, кыра уол устудьуон, мааны кыыстара Софья уһуйаан иитиллээччитэ. Ыал ийэтэ Елена иллэҥ буллар эрэ кэпсээн суруйар идэлээх эбит. Онтон ыал аҕата Дмитрий спорт үгүс көрүҥүнэн дьарыктанар, атах оонньуутугар спорт маастара уонна ас астыырын туохтааҕар да ордорор. Солоповтар түгэн көһүннэр эрэ сири-дойдуну кэрийэн, сынньалаҥнарын туһалаахтык атаарары ордороллор. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Аха, дьэ онотон биһиги бу эфирбит иннинэ биллэн турар бэлэмнэммиппит, дьэ бастаан тугу астыыбытый диэн. Уонна дьэ биһиэх миигин сөхтөрдүлэр биэс араас аһы бүлүүдэни биир тэҥинэн час аҥаарын иһинэн барытын буһарыахпыт диэн. Оннук дии. Дьэ, саҕалыахха чотугар. Бастаан тугу оҥоробутуй, туох астар баар буолалларый? Бүгүн биһиги саламаат астыахпыт. Саламаатка эт уонна балык, быартан рулет, уонна икки араас утах уонна винегрет. Тоҕо үчүгэй. Манна биһиэхэ бастаан туох наада буоларый? Көстүрүлүбүтүгэр саламаакка ынах арыыта наада, бурдук наада, үүт уонна туус. Дьэ биһиги маны барытын таппервер, ото биһиги кылгастык таппер диэн ааттыыбыт дии. Иһитигэр оҥорон көрөбүт. Бэйэҕит баҕас туттар буолуохтааххыт. Туттан аха. Дьиэҕит иһэ барыта таппервер иһитэ буолуо. Таппер, аха. Эһиги бу фирманы ыларгытыгар дьиэ кэргэн бизнеһэ курдук оҥоһуннаххыт дии. Хаһан саҕалаатыгыт этэй? Аан бастаан бу иһити кытта билсэрбитигэр биһи бу маннык улахан компания баар диэн билбэт этибит. Ол курдук 2019 сыллаахха мин аан бастаан Тапперга рис буһар рис буһарар иһити көрдөөммүн киирбитим диэххэ сөп. Рис буһараарым. Ол хаҕана үс эр киһини дьиэҕэ аһатар этим кэргэммин. 12 уолбун. Ол иһин аспын бартын олох түргэнник астыахпын баар Ол сылдьаммын ол рис буһарар иһит баар эбит. 10 мүнүүтэннэн микроволновкаҕа киһи ону маны хайыы турбакка астыан сөп диэммин интириэһиргээбитим уонна подругабар атын куораттан бу иһити миэхэ аҕал диэммин заказтаабытым. Аан бастаан туттан бараммын олох фантастика курдук. Хайдах маннык буһуоҕум хөбүй диэн. Хайдах маннык буолуон хөбүй диэн. Онно дьэ Атын туох иһиттээх эбиттэрий диэммин эмиэ куйаар ситимигэр көрөр буолбутум. Иккитинчи сүрбэ сылга аан бастакытын консультант буолбутум. Аха, уонна дьоҥҥо сэргэҕэ то бу маннык иһит баар эбит диэммин куйаар ситимин нөҥүө билиһиннэрэн киирэн барбытым. Дьэ, эн бастаан ол аата эн көрөҥҥүн хайатаҕын ээ бу иһит баар эбит диэн Бу иһит баар эбит диэммин. Ата Дмитрий хайдах ылынныҥ ону? Туох ол пластиковай иһити көрөммүн тун хэҥээрбэтэҕим. Кэргэним дьарыктанар да дьарыктанар, онтон дьиэҕэ тас да тас буолар коробка, онтон гараж гаражпар коробка бөҕөтө буолла, саас буолла, мин массыынабын таһааран бистим. Ара гаражка киирбитим коробкалар эмиэ онно тураллар. Онтон өссө элбээтэ. Ону Этэбин тоҕо элбэҕэй диибин, маны ылаллар да диэн соһуйдум. Оны ылаллар диир. Дьон интириэһиргиир. Дьон интириэһиргиир эбит. Аны ман кини астыырын аахыйбат этим, онтон көрдүм хайдах гынарын. Микроволновкаҕалар рис оҕорор, гречка буһарар. Ону главное урут биһи көстүрүүлээх олорор эрдэхпитинэ наарманы ыһдьыахха наада этэ. Турбат, аны ону угар, онно тугу эрэ Бу маны эмиэ мен манаһан турабын дии бу харын арыыбыт хоророн хаала диэбитим Хорорбот маны уйбат. Чэй баай. Бу иһит үчүгэй диэн туохтаах бу туохпут биэс биэс хос аллара слойдах. Бу көстүрүүлэ уонна Хах тыппат. Дьэ, ол гаражкына ча туран биэрдиҥ? Гаражпын туран биэрдим, аха, онно буллаан туох. Онно коробкара буолбакка остуолу киллэр диэтэ, олоппос, туох, били, съемочный штатив, телефонунан тур съемка орон киирэн барда, аха. Онно дьэ процесс бардаҕа дии. Мин эмиэ грустаан киирэн бардым, ол коробкалар тахаччы буллум чэ, ол сайынын. Ровно пандемия кэмигэр этэ. Китиһинчэ сүрбэ сылга буолбута дии. Бары дьиэҕэ олорбуппут. Дьон бары ас астыыр дьиэҕэ олоруннар. Бары олох кулинар, кулинарные звезды буолан хаалбыттара. Ким киһи туга хатырын бартын таһара киирэн барбыт. Биһи ол тухары иһит заказтыыллар, онно перчаткалаах, маскалаах кэлэннэр иһиттерин ыллар этэ. Биһи ыраах оҕус олоробут. Онно ол диэбэккэлэр ол иһиттерин ыла кэлэллэр этэ. Онно мен хаастынаннар отзыв бөҕөтө хуруйан киирэн барбыттара. Ол ырыттахпытына ол биһин элбэх объем мутулаатан били туох хаҥырбыттара көрсүһүүгэ. Ол көрсүһүүгэ бараммыт бэйэбитин көрдөрөммүт билсистахпыт ти ол компания оказывается компания баар эбит улахан. Бу компания хаста центрдардаах эбиттэр. Ону ол же киэһэ биһиэхэ Саха сиригэр центр арыйыаххытын сөп диэн эппиттэрэ. Ол иһин эһигини бастакылар диэн ааттыллар эбит да бу маннаха хаһыы. Онно эмиэ кастинг бөҕөтүн барбыппыт. Талылламмыт 2021 сыллаахха Саха сиригэр аан бастакы официальный центр арыйбыппыт. Обычный били пластик иһити кытта тэҥнээн да көрдөххө, уже маннык чувствуйдугун плотный, гибкай определенный туохтаах кини адьаммат свойстволаах мээнэ холобура дии. Онно даже не только термическая обработка буолбакка, то есть хылаас итии туохха туттумуоххун да туттуоххун да итии туохха уонна били тымныы да условияҕа кини экстремальный да условияҕа туттуллар иһит бар линейката элбэх. Помимо бу пластик, пластиктан ордук өссө тимир иһиттердээх. Тимир иһиттэр эмиэ высококачественный. Олох из поколения в поколение этэргэ бэриллэр иһит. Вот. Киһи доруобуйатыгар? Киһи доруобуйатыгар кини туох даҕаны туоҕа суох. Бортута суох. Дьэ, аан бастаан оччотугар бу историятыттан ылан көрөр эбит буоллахха, аан бастаан туох иһит оҥорбуттар эбитий? Аан бастаан уопсайынан таапыр тиэстэҕэ аналлаах иһиттэринэн биллэрди. Аан бастаан ол курдук кыра мисканы оҥорбуттар. Ол мискэлэрэ буллаҕына хаппаҕа герметичный эбит. Благо воздухонепроницаемая крышка диэн айбыттар. Ол хаппах көмөтүнэн астара өр сибиһэй турар эбит. Салгын киирбэт буолан. Онто уонна тохтубат буо герметичный. Бу маны Эрл Таппер диэн киһи химик ученый айбыт. 1946 сыллаахха ол курдук бу 79 сылы быһа бу компания араас кризистара ааһан билиҥҥэ диэри тыыннаах. Ол ата дьон хөбүлээн туттар буоллаҕа. Дьон биһирэбилин ылан, аан бастаан ол Товсен Америка айыллыбыта. Уонна араас Европа дойдуларынан тарҕанан, бу хаха сиригэр хаҥа кэлбит диэххэ. Ото бу иһиттэр ылан баран, холобура, пластмасса иһиттери дии, тиэни чабар букке турар иһиккини төһө өр туттабытый? Бу иһиттеринэн киһи үйэтин тухары туттар иһиттэрэ буолаллар. Бу очищенный полимер уонна хап-халыҥнар бэйэлэрэ маннык киһи илиитигэр ылан тутан көрдөҕүнэ качествота то киһиэхэ сразу биллэр. Бэйэҥ адьаппатаххына баҕас илдьэ илдьэҕин бэйэҥ адьаппатаххына. Ото дьикин хайдах хөпкө туттан илдьэ сылдьыахтаахпыт иһин биир итии угуһуллар дуу, сууллубат дуу. Холобура бу герметичный крышкаларын посудомоечная машинкаҕа хуймуохха наада. Илиигитинэн хуйуохтааххыт. Аха, так бу бэйэтин иһитин да алларатын суйуоххутун сөп. Так туох да буолбат. Наһаа бөҕөлөр эр дьон бары булка илдьэ сылдьаллар, да араас били сиргэ-уокка сылдьалларыгар бары тааппыра иһиттээхтэр. Аха, ону туох да буолбат. Табыгастаах баҕайы. Табыгастаах. То элбэх киһи саха сиригэр туттан, наһаа үчүгэй отзывтардаах. Онно то бэйэбит били тутнаар туттар дьоммут, командабыт улахан киэҥ. Сэ биһитин. Саламааппыт бэлэм буолла курдук да? Саламааппытыгар бу туох арыыбытыгар туох куттубут бурдук. Бурдук кыратык били өҥнөммүтүн кэннэ үүппүтүн кутабыт. Бу маннык объемҥа 200 грамм арыы, ынах арыыта куттубут дии, 120 грамм бурдук уонна 1 литр үүт кутабыт. Бу иһиттэри көрдөхпүнэ туттарга наһаа табыгастаах эбит. Бу манна бэйэтэ кэмнээн кээмэйдээн кутар курууска уонна сиидэлээх. Сиидэлээх. Ханна да иһиргэ иһити барааҥҥын сиидэлиһэ атаабаккын. Аны ити бу иһити билэбин мин үүт манна аһайбат диэн ааттыллар дии. Бу иһиккэ. Бу чудо-банка диэн. Онна дьон үүт харайар уонна кефир наһаа түргэнник тахсар. Тоҕо диэтэргин, холобура, тими били өстөкүлэ банкаҕа тымныы бу дии, өстөкүлэ бэйэтэ. Полимер бэйэтэ сылаас. Ол температура Температурата холобура нейтральный. Ол иһин кефир уонна атын били заквасканан иэн тахсар килиэп дороһота, отоман килиэп закваската да буоллун, барытын наһаа түргэнник тахсаллар. Хас биирдии иһит уонна бэйэтэ ааттаах быһылаах дии тус-туспа. Бары араас-араас ааттаахтар. Бары эмиэ историяттан хаҕалаах хаҕаланан оннук ааттаммыттар, холобура. Аан бастакытын Брауни Вайс диэн маркетолог аан дойдуга билиннэрбит эбит. Холобура, Эрл Таппер кин ученый бу, маркетолог иин буолбатах, холобура, атыы өттүн иин бир хатаабат. Бу Брауни Вайс компанияҕа кэлэн аан дойдуга билиһиннэрбит уонна маннык туоҕун оҥорон биэрбит полностью маркетинын. Уонна маннык турар оргуйан. Турар. Сөп. Төһө времени? Примерно туох бля арыта арыта тахсан киирэн бары. Үөһэ. Үөһэ. уже бэлэм диэххэ Сөп. Мен пока бу саламат Астана турарыгар эт хайыам дии. Э, балыкпын. Балыкпын оҕорум, онтон эти. Балыкпын буллаҕына бу маннык иһиккэ оҕорум. Микропро. Микропро гриль диэн иһит. Бу манна биир да хаплары тоһох, блин, балык микроволновкаҕа астыахпыт. Балыкпыт омуль. Онтон муксуун, чиир, нельма бар табассар. Любой балык. Балыкпытын эдде бэлэмнээбиппит. Маннык стейктары уурабыт. Эн бэйэн хотуһуттан төрүттээххин дии. Онон те балыгы асты, хии, амса үөрэх киһи буоллаҕын дии. Тоннук. Онон хайдах буолуохтааҕын арааһа Дмитрий олус үчүгэйдик билэрэ буолуо. Манна билигин приправалыыбыт. Оттон основной күүстээх приправаны туһуктуохтааны били туус уонна перец. Оччотугар итиигэ бэйэтин ыатыгар арыытыгар буһарар. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиэхэ аспыт аҥаара бэлэм кэриэтэ буолла. Онтон билигин бэрт кылгас тохтобулга баран кэлиэҕиҥ. Микроволновка төһө бириэмэҕэ кутабытый, угабытый маны? 4 мүнүүтэ. 4 мүнүүтэ онно булар. Балыгы күскэ астыыр наада туһук, тем более маннык балыгы. Бу балыгы биһи туохка туттуохпут саламакка. Картык тустаатыбыт. Ага. Ото Челена тугу оҕустун? Мин була быар рулет оҥоро сылдьабын. Манна мин эриллибит быар аҕалбытым. Үүт наада, мас арыыта, биир сымыыт уонна кыра бурдук. Икки столовая ложка эрэ бурдук курдук наада. Уонна биир столовая ложка манка. Маны бартын буккуйабыт, уонна бу манна кубаҕас тиэстэ буолар хэп. Аны дьон манна хобордоох ыһаарылыыллар. Биһи бүгүн туохха силиконовый противеньҥа духовкаҕа оҥоруохпут. Ээ, сөп. Тэнчи кутан кэбиһэбит. Тэнчи кутабыт. Уонна уонча эрэ мүнүүтэ курдук буһар түргэн. Оны холобура маныйын турбаппыт, хас биирди били эргит-эргитэ, билинчик ыһаарар курдук. Бартын биирдэ эриэн бараммыт, начинкатын ылан кутан бараммыт, хайан кэбиһэбит, эргитэн кэбиһэбит. Сөп. Биир салапааппыт билэн буолла быһылаах Дмитрий. Арыыта тахсыахтаах. Арыыта полностью Арыыта таҕыстарына. Блин, минимальный туруорабыт. Пока балыкпыт эппит астыныар дылы уже бэлэм буолуо. Олох күскө оргуйар, ол үрдүнэн даҕаны олох ыстыбат эбит. Блин, уже кыччатабыт. Хата анастаабатта ки астын хөптөҕөйбөт. Оннук. Чү. Онно бу Туох иһиттэр, холобура бу көстүүлэ да хап-халыҥ били халыҥ, 5 слой халыҥнаах алларата. Ол иһин кып-кыра электроэнергияны эрэйэр. Оны билбээтин итиитин тутар, ол итиитигэр маннык буһара-буһара турар. Оны тэҥҥэ биэрэр буолуо дии. Тэҥҥэ биэрэр, уонна иһиккин аскын наһаа качестволаахтык буһарар. Тамии гынан буһарар. Чутугар оҕолоргут эмиэ манан астыллара буолуо. Туох кэммитигэр? Кыспыт, кыра кыстаахпыт. Уолаттар туох үөрэнэллэр, үлэлииллэр, атын куораттарга бааллар, оны кыыспыт бар бэйэни кытта. Кыра кыыстаахпыт, ол кыыспыт 5 саастаах. Ол кыыс кухняға то билейин уже үс сааттан пельмень астырга үйреппит. Пельмениңин оҕорор. Бэйэтэ онно туоҕу блинчик астырга, оннук туох завтрак оҕорорго эҥин хайыыр. Үчүгэй баттачча эһигини кэтэһэн олорбот эбитти. Эһигитини бэҕэтин астаах кэтэһэр эбитти. А биһини наһа хайыыр били аһатыаҕын баҕарар салаат иҥин оҕорор хайыыр. Отоннук булаадьа бачча үчүгэй иһиттээх хомустаах олорон киһи астаабатаҕына айыыр диэбит курдук. Оҕо туттарыгар боростой. Уонна били куттала суох. Биһи бастаан буллаан бу балыкпытын тустаан тумалаан бараммыт буһарыгын кэбиһибитти. Анна хаппахтаах, бу хаппаҕа эмиэ тернопокрытиелаах. Ол иһин умайыы хайыы диэн куттаммаппыт, маннык ылан турар Микроволновка. Биһиги балыкпытын микроволновкаҕа буһара уурдубут, буһан бүтэрэ аҕыйах мүтэ хаалла дии. Икки мүтэ хаалла. Ону кытары Саламаппыт уже арыыта тахсан эрэр, блин, сотору уже арарыхпыт, балыкпыт бэлэм буоллар. Дьэ, Лена? Лен, биһи манна лук кырбастыахпыт, онно начинка оҥоруохпут. Лук уонна моркоп. Сэр. Эти быарбытыгар угабыт дии, кутан биэрэбит. Олох түргэн баайдык кырбаан кэбистэ. Маны моркуоппутун кытта ыһарылаан ылабыт. Почти бүттэ. Инникитин биһиэхэ оттон бу аҕыйах бириэмэ иһигэр биһиги биэриибит аҥаара да буола илик кэмигэр икки бүлүүдэ бэлэм буолла. Лена, бу иһити булбуккутан бэйэҥ астына дьарым буола хаһаайка быһыытынан. Астынан баҕа Бириэмэҕин да экономиялыыр. Кэргэним ордук миигиннээр астыыр дьаххаһып. Кини биһиэхэ шеф шеф повар буолар. Ол иһин самай били туох сложный блюдолар бартын кини астыыр. Отон уһуннаах кылыбыра анаан рецепттар бааллар ду? Бааллар. Хас иһикке бартыгар маннык рецепт бар буолар, холобура электронном видеоме бааллар. Ол иһин любой хаһайка биһи любой иһиппитигэр ол рецепторынан көрөн эмиэ астыан сөп. Дьэ орколор билин көрөөччүлэр битин тириһэргээн аҕай олороллоро буолуо дии, туох аттаах иһиттэрий диэн. Оно онтукаларга холобура эн туох диэн этиэҥ этэй, туох сылтан бу иһити атылаһыкка хөбүй? Бастатан Биһи иһиппит самай үчүгэй диэн то киһи доруобуйатыгар туох даҕаны куһаҕан дьайыыны оҥорбот. Иккиһинэн киһи хаччытын экономиялыыр. Холобура эн оҕуруот аһын, зелень да буоллун, туу бартын ылаҥҥын өр баҕайы харайаҕын. Холобура мин эх холодильникка туруоҕунааҕар да бартонно продуманныйдар. Уонна киһи бириэмэтин экономиялыыр. Олох барты түп-түргэн эн киэһэ кэллин, сылайан кэллин үлэҕиттэн уонна бартын чаас аҥара иһинэн хас да бүлүүдэни тэбистэҥҥэ утахха тиийэ оҥороҕун. Наһаа үчүгэй дии. Олох киһи били итэҕэйбэт курдук дии. Уонна наһаа өр өр сулууспалыыр иһиттэр. Холор бу биһи көстүрүлкэбитин иин кыспытыгар биэрэбит. Наследство диэби курдук аны курдук баран иһэр поколениеттан поколение. Суллар хотоллор эмиэ боростой. Боп боростой харыйарга боростой. Туунан герметичный буоланнар киһи туттарыгар наһаа табыгастаах. Сөп. Хайа балыкпыт буһан таҕыста да тоҕо үчүгэй? Балык буста. Хай 4 мүнүүтэ иһигэр балыкпыт буста дьонтон биһиэхэ манна биһи ыһаарылыырбытыгар иһин бириэмэ барааччы. Барааччы дии. Уонна арыыга арыгы буолла. Арыыга буллаа дии. Бу буллаҕына бэйэтин арыытыгар буста. Бу балыгы мин саламаакка туттааччыбын. Иһиттэрбэр блин ары хайым, сервировкалыым. Балыктарбын уонна саламаат үрдүөр кутум. Сөп. Оччотугар балыктаах буолар. Балыктаах. Балыктаах уонна эттээх уонна тыл тыллаах оҕороччубут. Бу бүгүн эттээх уонна балыктаах оҕорору гынан. Моркова миитин нигермин ди. Туох диэн ааттаах иһиппитий? Бу измельчитель диэн иһит буолар. Араас объема бар буолааччы. Но Били биһиэхэ таперга холобура араас-араас кэмҥэ иһит кэлэр. Ый аайы акция олор иһэджэр. Холобура бу ыйга холобура көстүрүүлэҕэ акция буоллаҕына аныгыс ыйга атын иһиккэ туох эрэ чэпчэкитик ылыахха сөп. Наар оннук чуба скидкалардаах. Ол иһин уларыйа сылдьар хаҥаттан хаҥа. Бу курдук моркуоппутун сиикэйдии кыра гына быһан бараммыт, измельчительгэ угаммыт, маннык бытартан биэриэхпитин сөп. Киһи үлэтин эмиэ түргэтитэр аҕай, маны быһа хайыы шинкуйду турбаккыт. Ылаҥҥыт маннык аҕыйахта тардан кэбиһэҕит. Бат дии ыһа тоҕо буолбакка барда биир икки. Онно то бу холобур салат кайын туттарга биир хоҕус туох размердаах буолаллар чөбай. Дьиҥэ бу туох хаһытыахтаах били гладкая лиискэ хөп. Ону бу гладкая лиискэ баппата дии хаддаара. Духовка бут лиһари кыра буолан биэрдэ. Тэнитэн биэрэбит. Уонна түрдүөр кутабытта ыһарыламмыт. Хоох бу буспутун кэнниттэн манна кутан баран эрийэбит. Биһиги билигин быары уктубут. Манан рулет оҥоробут. Рулеппыт иһэ ыһаарылана турар. Так, блин, саламаппытын кутабыт. Элбэх аламаат таҕыста дии. Тылга оннук же анныгар кутаҕын, тылы буһаран бараҥҥын онно үрдүөр саламаат эккэ оннук эмиэ. Эти билигин астыырга хайдах астыырын көрдөрүөм бу иһит. Сөп, ону кытары салгыы Лена тугу хаҕалаатын? Билим винегрет оҥоруохпут. Бу винегреппут оҕуруотун аһын бартын бииргэ буһарабыт. Эмиэ микроволновкаҕа түргэн баайдык 15 мүнүүтэ иһигэр буһар. Кимнээх ордук атылаһалларый? Это биһи клиеннарбыт араас хаастаах дьон буолаллар. Эдэр кыргыттартан саҕалаан биһи эбээлэрбитигэр тиийэ. Ким астыырын сөбүлүүр, түргэнник уопсайынан хаачыстыбалаах иһити сөбүлүүр дьон бары астыналлар. Ол курдук ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ, эдэр ыал буолбут кыргыттар, даже подросток кыргыттар сөбүлүүллэр. Дьэ иккиэн биһи манна мин үһүс киһиннэн туран гынан баран ас астаспаппын дии ыныр түргэнник буһар эбит барыта. Чэ Дмитрий эккин? Этлоут, туохпутун туруорабыт, микропробутун. Төһөр буһалары эт? Эт хетте тире аҕыс. Киняри Микроволновкаттан бэйэн көрөҥгүн хайыгын таһааран көрөҕүн. Өссө били ортотуйун хиппетэх буллаҕына 2 мүнүүтэ айан туруоран биэрэҕин. Эбэн биэрэҕин. Холобур оннук туохтаах. Эттен тутулуктаах, потому что убаһа атын, ынах этэ атын, олен оннук. Бу ынах этэ. Эмиэ тустубут. Эмиэ перец, туз. Ата Лена? Биһи винегрет оҥоро сылдьабыт. Ол курдук бу манна эмиэ ыламмыт, түргэнник кырбастаан кэбиһиэхпит. Манна ыламмыт уурдубут уонна баттаан кэбиһэбит. Кытаанах баай да? Это бу сүбөкүлэ буолан кытаанах. Арый чарааһарда түһэн биэрэ. Дьэрэ биһиги бириэмэтэ кэллэ, онон быарбытын хостуубут. Чой да? Оо, буспут дии. Тый. Наччас 10 мүнүүтэннэн бэлэм буолла. Маннуур. Салааппыт барта кырбанан бүттэ. Маны бартын ылан холбуу кутан кэбиһэбит. Моркуоп быстаххытына моркуоп эмиэ маннык же кыралаан бараҥҥыт эмиэ кутан кэбиһэҕит манна холбуу. Хортуоска сүбүөкүлэ дии киирдэ. Барта биир размердаах буолла дии кээмэйэ. Барта биир кубиктар буолаллар. Манна эмиэ араас бу насадкаларынан талыахха сөп. Куйа түһэбит. Но уулаабаппыт даҕаны, тууда гыммаппыт. Ыламмыт уран кэбиһэбит микроволновкаҕа. Төһө өргө буһар эти? 15 мүнүүтэ. Дьэ, өтө билигин биһиги эппит буһан бүттэҕинэ, микроволновкаттан таҕыстаҕына, салааппыт хортуоскатын уонна хөбүкөлтүн буһара ууруохпут. Ол кэмҥэ биһиэхэ Лена рулеппытын көрдөрөр. Начинкатын блин оҥороон. Бу курдук противитингэ тутуннахха туох да хыстыбат. Холобура, наһаа хаппырыыс меренговай рулеты иҥин бартын манна оҥоруохха сөп. Онно туу да арыылаабаккыт даҕаны, туу да гыммаккыт, арый выпечка оҥороргутугар тымныгууну маннык ыһан биэриэххитин сөп. Бүттэ. Биһи бэйэбит дьиэ оҥорбут майонезпытын туттабыт. Хайдах оҥоһуллар майонез эбитий? Түргэн кылгастык эттэххэ. Сымыт туох сымыт биир растительный туус били уонна лимон лимонный сок горчица уонна соевый соус эбэччи любой салакка бассар холобура биһи мясной салакка экке балыкка Чугай диэ, чутугар эһи махантан майонез атласпаккыт. Майонез булбуппут ратта. Сөп, биһиги бу барытын сымнатара да болу дии эбии. Сымнатар. болу. Потом время бар буллаҕына маны туруору түһэҕит холодильникка. На ночь хашой болар. Ыкса ыкса ыксаатаххытына сразу яққытына. Дьэ, аспыт бэлэм буоларын күүтэбит, билигин угуйка баранлабыт. Эп уонна дьэ ыһаарыламмыт луукпутун, моркуоппутун тэнчи кутан биэрэбит. Дьэ хайдах эриэрэбит диэмин кэтэһэн турабыт. Били саамай туга диэххэ сөбүй үлэлээҕэ уонна киһи долгуйара отиһитар диэ рулетка. Там бу быар рулет бэйэтэ сымнаҕас буолар. Кытаанах иһин тура сылдьар буолбат. Ол иһин бэйэтинэн эрийиэххэ сөп. Олох наһаа үчүгэй айыллыбыт иһит хомос туттар малхала эбитти. Олох баһаалыста астааҥ уонна маннык аһааҥ диэн. Табыгастаах баҕайы барытыгар. Оо, наһаа үчүгэй буолла дии. Дьэ билигин эппитин бэрэбиэркэлиибит. Буста дии таһаарыахха. 9 мүнүүтэ буһардыбыт эти, стейк. Уу, наһаа үчүгэй буолбут хайа, уута хаара сыата. Дьэрэ, эппитин хостуубут. Онон тэйитэн биэрэххэ. Оччотугар бу маны буһар ууран кэбиһэр буоллахпыт дии. Дьэрэ, мин бэйэм уган көрүөм маны. Дьэрэ. Уктум. Уонна хас мүнүүтэ туруорабыный? Эппит наһаа үчүгдүк буспут, оруобуна буспут дии. Аха, билигин дьэ эмиэ кыргына кырбаан бараммыт саламаат бытыгар түгэҕэр кутан биэрэбит, уну үрдүтүгэр саламаат кутан биэрэбит. Оччоҕуна биһиэхэ бүгүн балыктаах саламаат уонна эттээх саламаат буолар. Биһи куоракка аадырыспыт Лермонтова сүр балтата буолар уонна бу WhatsApp нөмергэ биһиэхэ суруйуоххутун сөп. Хас биирдии таперга регистрацияламмыт киһи 25% скидканан туһаныаҕын сөп. Тыы, наһаа үчүгэй ыппытта. Холобура, биһи клиеннарбыт, консультаннарбыт Саха сирин араас улуустарыгар олороллор. Ол курдук эһи биһиэхэ бэйэҕит ааккытын, суолгутун, төрөөбүт күҥҥүтүн ыыттаххытына биһи эһиэхэ нүөмэр биэрэбит. Бу нүөмэринэн наар скидкалаах атыылаһар буолаҕыт. Дьэ, хакаастаатахпына төһө түргэнник кэлэрий? Бар иһит, холобура, акциятын кэмигэр үксүгэр иһит бар буолар, наличии. Ардыгар кэтэһиилээх буолуон эмиэ сөп. Холобура, транзитка сылдьар иһиттэр эмиэ бар буолаллар, но онно аҕыйах. Онотон иһит арааһа элби турара буолуо дии, хаҥаттан хаҥа кэлэ турара буолар ааһа. Иһиппит наһаа элбэх, ый аайын хаҥаттан хаҥа акция буолар. Ол иһин били киһи надыйа буолбат. Олор наар биири биир иһит буолбат, хаҥаттан хаҥа, холобура бу тимир иһиттэрбит уларыйа сылдьаллар, көстүрүүлэ кэлэр, сковородка араас объемнара кэлэллэр. Ону тэҥэ бу морс иһитэ, хаамай биллэр иһиттэрбит да. Бу курдук эмиэ ый аайы уларыйан уларыйан иһэллэр. Дьэ бу иһити көрөн арааһа биһи көрөөччүлэрбит билбит буолуохтаахтар элбэх ыалдьыт биһиэхэ бу иһиккэ морс оҥорбута араас утаҕы бары оҥороллор этэ. Итии да буоллун, тымныы да буоллун оҥороргут бэрт түргэн. Чэм, Дмитрий, бэлэм буолла баһылаах айаны. Итии турар эбит Сойон хаалбат эбит итии турар. Дьэрби маннык көрөн турдахпытына аспыт барда бэлэм буолбутун кэриэтэ буолла дьэ ол иннинэ биһиги аны дьэ икки раз утах оҥоробут. Бу мен наһаа үчүгэй. Табыгастаах баҕайы, иһит баар эбит удобный баҕайы. Комор сиһитэ диэн биллэр. Ага. Контейнер универсал диэн, блин, икки утах оорухпут, биирэ чэй, биирэ буллаана лимонад. Ага. Чаһаҕалыкка. Лимонад астырга мен обычно 200 апельсин ловын, бир лимон, сахар, уонна мята надо. Уонна основной туга газированный уу. Сөп. Биһиэхэ регистрация буор босхо буолар. Уонна сүрбэ 5% скидка аан бастакы иһиккиттэн хаҕаланар. Биһи бу кыһыҥҥыттан сайтка көспүппүт, ол курдук заказпытын бартын через сайт оҥоробут, наһаа удобнай. Онно киирэннэр дьоммут бэйэлэрэ таланнар, заказтарын биһиэхэ онлайн ыыталлар. Оччотугар кими даҕаны көрдөһө атаабакка, ханан эрэ эргитиэн хатаабакка ыллыҥ даҕаны бэйэҥ киирэн олороҥҥун. Оннук аһан хатабыгастаах. Ото төлөбүрэ хайдах буоларый? Төлөбүрүн онлайн эмиэ ыытыахтарын сөп. Тутатына дуо эбэтэр кэл табаарбытын холобур тутан, иһиппитин тутан баран? Тутатына ыыталлар төлөбүрдэр. Иһит үксүгэр барта баар буолар. Аҕыйах иһит ардыгар күттерилэх буолан сөп. Били туох иһин иһиттэр дии? Холобура атын омук иригэр оҥоһулла сылдьар иһиттэр. Айаҥҥа иһин элбэх бириэмэ барар. Ол иһин оннукка арый күттерилэх буолан сөп. Ханна оҥоһуллаллары бу иһиттэр? Осенан аан дойду үрдүнэн 12 завод бар. Ол курдук Европаҕа араас куораттарыгар бааллар, Малайзияҕа бар, Кытайга бар, дьоннук. Бу биһиэхэ Россияҕа эмиэ сотору кэминэн арыллыа диэн эрэнэбит. Бу маннык көрөн тураммын хаамсырдым. Туох баар туттар малла, хаалла, быһах буоллун, буккуйар буоллун, лоскута, кырбыыра барыта баар эбит. Оны түргэн баҕайдык куллан хаалар. Арыыта, сыата арыыта суох. Сөп, чэрэ Дмитрий биһиэхэ Так, бу апельсин цедратын устабыт. Цедратын маннык туунан устар ордук овощечистканан. Били маҕана хааларын курдук. Саама витаминнаҕа диэн аатталлар. Манна эфирный арыыта барыта манна бар. Эмиэ полезный. Лимонадка особенно били туох биэрэр амтан үчүгэй. Ону бырааһынньыктарга да буолбатар сайын эҥин эмиэ иһэргэ үчүгэй тымныытан баран. Биһиэтэ бу салааппыт буста. Маны Лена биэрим. Барта бу курдук тэҥҥэ буһар уонна идьирийбэт үчүгэй диэн. Биһи апельсин цедратын куттубут, аны билигин лимон цедратын эбихпит. Уонна туон сугун уже ыгыхпыт. Лена, онтон эһиги бу улахан тэрилтэ буоллахха тибит да хас даҕаны куораттарынан филиал диэнин болнай буолуохтаах дойду үрдүтүнэн бэйэҕит иккардыгытыгар туох үлэ ыытылларый? Холобура, СНГ үрдүнэн сүүстэн таха центр баар буолар, тааппырдар. Ол курдук Саха сиригэр биһиги бэйэбит центрбытын представляйдыыбыт уонна төрдүс быйыл түөрт сыл буолар арыллыбыппыт. Төрдүс сылын СНГ үрдүнэн бастакы миэстэлээх центр буолабыт. Ону хайдах көрөллөрүй? Хайдах Отону оборотпутунан көрөллөр, активностьпутунан көрөллөр. Ол иһин саха эрэ саха эрин дьоно бары сэргээн, бу иһитиһэ билэн, биһи били командабытыгар элбэх консультаннарбыт, бары уопсай үлэ буолар. Сыл аайы биһиэхэ күрэхтэһии буолар, ол центрдар иккардыларыгар. Ону самай бастакы миэстэни ылбыт центрга маннык тимир меч береллер. Меч? Меч, ага. Дьиҥнээх меч. Бу меч это биһи элбэх... Олох маннык уһун улахан хаабыла. Олох хаабыла. Тимир уп-улахан. Ол хаабыла туһугар киисэбит ылайы. Дьэ хас хаабыла буолла эһиэхэ? Биһиэхэ икки хаабыла. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ аспыт барыта бэлэм буолла. Рулеппытын быһан уурабыт эрэ хаалла дии. Наһаа үчүгэйдик сатаммыт, сып-сымнаҕас, өссө өссө хоннорон туруора түстэххэ өссө үчүгэй буолуохтаах буолуо дии. Ааһа, били барытын пропиткаланан. Дьэ, ол курдук мин кэпсии туруом. Билигин биһиэхэ винегрет салаат бэлэм буолла. Бэлэм эт. Бу манна эби хортоскоду илисти буһаран биэрдэххэ олох толору эбиэт буолар. Аха, уонна дьэ саламааппыт икки араастаах ол курдук балыктаах саламаат уонна эттээх саламаат. Ону кытары бу биһиэхэ эмиэ балыкпыт эмиэ буһан турар. Сөп, олох үчүгэй, наһаа үчүгэй. Бүгүн биһиги бу маны көрөммүт кыдьык даҕаны чаас аҥаарын иһигэр киһи бырааһынньык тостуолун бэлэмниэх сон сөптөөх эбит Лена. Утахтар. Ааха. Дьэ онутун утахпытын кутуохха диэн фирменный утаххын чэйгин амсайыахпыт. Сөп. Ааха, чэйин лимонадкын кута тур. Бу бэйэтэ эмиэ анаан чааскылардаах эбит да. Ойуурга да дьэһэдьэргэ, оҕолорго эм били иһити адьаппаат, кээммэт курдук дьэһэдьэргэ мин хаачый табыгастаах. Уонна папыр били экологичный иһит буоллаҕа дии. Киһи элбэх одноразовый пластигы туттубатын туһугар анаммыт. Бары били биир иһит илдьэ баран бараммыт, онтукабытын айылҕаттан эмиэ илдьэ кэлэбит. Наар тутта сылдьарга удобно. Баран кэбиспэт ини буоллах. Элбэх мусор таһаарбаппыт, айылҕабытын харыстыыбыт. Чэчи курдук биһиэхэ Лена, Дмитрий Солоповтар дьиэ кэргэттэрэ элбэх оҕолоох ыал дьиэ биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан, дьэ бу Саха сиригэр аан бастаан дьоҥҥо-сэргэҕэ Таппервер курдук улахан тэрилтэ иһиттэрин-хомуостарын тарҕатааччылартан биирдэстэрэ буолаҕыт эһиги. Кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Наһаа элбэҕи көрдүбүт, биллибит. Дьэ мантайня биһиги даҕаны эмиэ туһаныахпыт. Манна даҕатын эттэххэ, бу биһиги олох үчүгэйдик билэр иһиппит. Манна биһиэхэ ыалдьыттар кэлэхтэринэ хайаан даҕаны дьэһэ-дьэр тутаһа-дьэр буоллар олох туттарга наһаа удобный иһити олох бараабаппыт диэн ааттыыллар. Дьэ отон уонна түгэнинэн туһанан дьоммутугар-сэргэбитигэр тугу этиэтигитий? Күндү Саха сирин олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт, тааппыр иһитин сэҥээрээччилэр, күндү консультаннарбыт, уонна ийэбэр Фатима Яковлевнаҕа привет тиэрдэбин. Астаан, дьоҥҥутун үөрдүн, минньигэстик аһатын, ас диэн хаамы киһиэхэ били доруобуйатыгар даҕаны, настроениетыгар даҕаны, киһи олоҕор даҕаны вообще маннык опсай олохон туохтаах били суолталаах. Оннуттан кыра кыыспар били тыл биэрбитим күөх экрантан били хайыам диэн привет диэн диэн Софикаҕа лохун привет Софика от папы от мамы оннуттан Фатима Яковлевна конечно ийэбитигэр уонна бэйэм ийэбэр Ларисаҕа барыгытыгар минньигэс үчүгэй остуол күнэ үчүгдүк аһыргытыгар тот сылдьаргытыгар уонна дьоҥҥутун үөрдэргитигэр Олус үчүгэй ити баарын этин аһардыбытын көрдүк Дмитрий бу таппервер иһитэ иһитин туттуоҕуттан асчыт буолбутум диэн этэр. Ол курдугуттан эһиэхэ эмиэ табыгастаах үчүгэй кырыһыбай иһиккэ астаатаххытына аскыт биллэн турар табыллар, дьоҥҥутун күндүлүүгүт. Онуттан баччалаах биһиги аһа көрөн туран мээнэ ыытан аһардан кэбиспэппит, барытын биһиги боруобалыыбыт. Наһаа үчүгэй, минньигэс даҕаны саламаат. Саламаат опцияны наһаа сөбүлүүбүн. Дьэ уонна бары бииргэ көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Минньигэстик аһаан!